Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi bankoo diŋolu bulu, i be diyaamu kaŋ. Koleyaa muŋ ye a loŋ ko a be laariŋ bankoo diŋolu kaŋ, surtout doobaalu. Moolu munnu ye a loŋ ko wolu le ka taa wuloolu kono, ite fele ɲiŋ ti, tiyelu be laariŋ sekoolu to, i ye safeeroo ke, bari i maŋ jooroo ke. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye moolu dewu, anduŋ moolu be diyaamu kaŋ a kuwo la. Faamasoolu fele ɲiŋ ti i be diyaamu kaŋ, Adama Barrow la mansakundaa. I ye a fo ko, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la priority le, a buka loo wo kuwo kaŋ. Muŋ diyaata a ye, a ka wo le ke. A ye kuu kiliŋ, wo le mu a la priority ti, wo leŋ a la political ambition ka wo fulfill, aniŋ fanaŋ ka empty promise dii bankoo diŋolu la. Moolu be diyaamu kaŋ wo kuwolu la munnu keta faamasoolu ti. Moo jamaa muŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo cikandi a kuwo ɲiŋ kono, yitandiroo ke bataa, aniŋ tilimbaliyaa muŋ ye a loŋ ko a be bankoo diŋolu kaŋ, bankoo faŋo kono, naafuloo muŋ ye a loŋ ko i ka a tiɲaa, ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye moolu dewu, a ye moolu kamfaa fanaŋ, bankoo kaŋ jaŋ, moolu be kumoo ɲiŋ saata kaŋ. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono, ŋa i kiliŋ kiliŋ lamoyi, moolu munnu ye a loŋ ko wolu le diyaamuta, ka tentiroo ke fanaŋ aniŋ jayiroo, moolu munnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi. Ali be duniyaa fannaa muumee bee la, ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh. Ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, groupe o moolu, groupe campaign manager, ŋa ali bee kontoŋ, ali too diimaa niŋ ali kontoŋ diimaa la. N naata doroŋ ka moo bee kontoŋ suutoo la. Gambia, n baadiŋ Gambiyanoolu. A koyita moo bee ma ko NPP mansakundaa te ɲiŋ bankoo samba noo la. Wallahi, NPP mansakundaa, a te ɲiŋ Gambia bankoo samba noo la. Ŋa a miira janniŋ n te to ka sii, i be i faŋ ke kendeyandi kaŋ jaŋ ne ko niŋ n maŋ i la tiyo waafi Senegaaleelu ma, m be i soroŋ na le, m be poliisoolu janjandi la, m be i soroŋ na le. Atelu maŋ naa wo bankoo diŋolu la tiyo saŋ noo. Ali maŋ ko, no, a koyita Gambia diŋolu bee ma ko NPP mansakundaa be kodi tiɲaa la. Ite bankoo la nafaa kuwo, i buka kodoo dundi a kunna. Senelaalu juubee i be kumboo la. Ite ye i miira kari 3 fo kari 4 fo kari 5, kari 6, i be senoo la. Aniŋ a bee niŋ bala jaata dimiŋ. I ye i la wo tiyo sene fo i ye a baŋ, i ye a bee fee, i ye a ke boto kono, i ye a samba sekoo to. Wo kodoo, i la tara kodoo, i ye kori ka wo joo, ka a sayi i ma. So ite la tiyo, ite marandi mansakundaa buloo kono. Ŋa a miira ite le loota jaŋ, m be tiyo bee saŋ na, ŋa tiyo daadiyandi le. Tiyo daadiyaata, tiyo faŋo daadiyaata, kodoo faŋo meŋ mu kodoo ti, butuutoo meŋ mu butuutoo ti, i maŋ a soto noo i buloo la. I be kumboo la. Gambia diŋolu, ali ŋa ɲaa yele, Gambia diŋolu, ɲiŋ mansakundaa wote. Gambia diŋolu, ali ŋa sii fatamfanseyaa bula. Ali ŋa bankoo juubee. Gambia diŋolu, ɲiŋ kuwo bee sii fatamfansoo wo le bi jee. Dukare, ali ŋa wo bondi n na politikoo kono, Gambia diŋolu. Ali ŋa bankoo juubee, meŋ si bankoo dookuu noo, ŋa n na karitoo cika ŋa a dii wo la, ŋa n na bankoo bondi dinkoo kono. Fo ali buka balafaa Gambia bankoo faŋo ye baŋ, Gambia diŋolu? Hani NPP patiyo faŋo moolu kono, m be ali daani la. Atelu faŋo la ɲiŋ patiyo kono, ali faŋ, a koyita ali faŋolu ma le ko, ali la ɲiŋ mansakundaa te ɲiŋ bankoo samba noo la. Gambia diŋolu, NPP patiyo diŋolu, a koyita ali ma le ko, Adama Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la. Adama Barrow mansakundaa te ɲiŋ bankoo samba noo la. Disappointment doroŋ ne ka tara a la kuwolu to. A la mansakundaa kono kay, Adama Barrow mansakundaa, disappointment doroŋ ne ka tara jee. Ŋa a meŋ Makaati fanaŋ, disappointment wo maŋ ke jee fanaŋ. Makaati la feŋko programme wo meŋ keta jee. Bii news laa maŋ a fo baŋ? A ko disappointment ne keta jee. Jamfaa kuwolu le keta. Ɲiŋ mansakundaa la kuwo bee mu wo le ti. Disappointment. Disappointment. A ka tu wo le ke la Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu, ali nte ɲaa yele la silaŋ baŋ? A koyita Gambia diŋolu ma le 2021 faŋ, Adama Barrow maŋ ɲiŋ bankoo gaɲee. A maŋ a gaɲee. Ɲiŋ bee jawuyaa. Haa, corruptionoo bi jee, jawuyaa bi jee, sii fatamfansoo bi jee. Ite ye a meŋ ɲiŋ bankoo bi taa noo ɲaato ɲaadii le, Gambia bankoo? Ntelu Gambia diŋolu, nte maŋ a miira saayiŋ ntelu faŋ ka balafaa n faŋ ye. M buka balafaa n faŋ ye, m buka balafaa ɲiŋ Gambia bankoo ye. Gambia diŋolu. I ye moo wo moo niŋ je a bota parti koteŋ to a taata NPP, Wallahi a maŋ tara ɲiŋ Gambia bankoo ye. A maŋ tara looriŋ ɲiŋ Gambia bankoo ye. A maŋ tara looriŋ ɲiŋ Gambia bankoo ye. Moo mondiŋ be looriŋ ɲiŋ Gambia bankoo ye. I lafita ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. I te ɲaa tiliŋ na NPP mansakundaa la, i ko i ka taa wo le to. No. I ye moo mondiŋ je a taata ɲiŋ NPP mansakundaa to, a taata a la poosoo le, aniŋ fenkee ye meŋ fo doroŋ, MC Cham ye, aniŋ moto. Puru i ye motoo dii i la, aniŋ i ye kodoo dii i la. Ite la haaju te Gambia bankoo la. Gambia bankoo la kuu to fereŋ. Ite wo kay bankoo hani a ye buruka faŋ, i la haaju ti jee. Nte wo le naa niŋ ŋa a moyi ko moo mondiŋ bota parti koteŋ to i taata NPP, nte n buka wo moo kende juubee. N ka a juubee le ko a faŋ jawoo le mu a faŋo ti. Because moo meŋ i la bankoo, i maŋ lafi a ye taa ɲaato, wo le ka lafi, wo le ka paree ka taa NPP mansakundaa to. Billahi, a fo, tooɲaa felentiŋ. Moo mondiŋ taata NPP patiyo kono, i maŋ taa bankoo la kuwo la. I taata i la poosoo le, aniŋ i ye motoo dii i la. Bari, Gambia bankoo le, m be kuŋ kaŋ. Bari yo téléphone ko le juubee. N na bankoo, n damma n na bankoo le. Niŋ i ye a noo bankoo ye kaburu, a ye taa dinkoo kono i ye a kaburu. I maarii ka saŋ wo la, i ka a fo le ko n maŋ keeyaa bankoo la. Niŋ i ye a noo bankoo ye tiɲaa. Ite maarii meŋ ka loo nuŋ, i ka wo mansakundaa kajafi, i ka a fo, a diyaamoo ma, n maŋ lafi ka sayi kuwolu faŋo le kaŋ. Ite maarii ko ite ye ɲiŋ bankoo kanu, i maŋ bankoo kanu. I maŋ i faŋ kanu, i maŋ bankoo kanu. Ɲiŋ mansakundaa la kuwo bee mu disappointment ne ti. Ɲiŋ mansakundaa nene maŋ Gambia diŋo promise kuwo la, a ye a ke correct. No, disappointment be ke la jee. Billahi wallahi tallahi. Gambia bankoo, ɲiŋ mansakundaa wo nte. No, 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 no. Jawara mansakundaa, a ye a ke a ɲaama le. Duniyaa bee fele be Jawara jayi kaŋ. Sir Dawda Kairaba Jawara. Alamaa neema niŋ kafari ke a ye. Alamaa a so la arijanna kallaŋkewo la. Yaya Jammeh meŋ i ka a kumandi dictator la, Yaya Jammeh la mansakundaa, a niŋ a la wo dictatoryaa bee, wo le fisiyaa baata ɲiŋ saayiŋ mansakundaa ti. Sanniŋ bankoo, aduŋ i ka wo le kumandi dictator la. Ɲiŋ Yaya Jammeh la mansakundaa nene maŋ disappointment ke de. A niŋ a la dictatoryaa ɲaa wo ɲaandiŋ, a ye kuu wo kuu fo ke, a ye kuu wo kuu fo, promise ke, a ka wo ke le. Haa. AU juubee, AU. Yaya Jammeh ye a fo jaŋ ne. Aduŋ a keta. A diyaata. Wo AU buŋolu felentiŋ, saayiŋ felentiŋ be moolu doolu ye saŋ, a kodoo taata mansalaraŋ keesoo kono, doolu hani saayiŋ i be a rent kaŋ, a kodoo be taa mansalaraŋ keesoo kono. Yaya Jammeh a niŋ a la dictatoryaa bee, a ye wo ke, a la dookuwo be jaŋ ne. Hani saayiŋ moolu be munafankaa la. Haa? Gambiyanoolu, ali ŋa n faŋ kanu. Ali ŋa jawuyaa bondi n dammaalu teema. Ali ŋa sii fatanfansiyaa bula. Ali ŋa n na bankoo je, Gambiya diŋolu. Ɲiŋ mansakundaa wo nte. Ɲiŋ mansakundaa, i ye moo mondiŋ je a sawunta ɲiŋ NPP mansakundaa kono, i maŋ naa ɲiŋ, i maŋ sawuŋ bankoo la kuwo la. I sawunta i kunkoloo le, aniŋ i ye motoo dii i la. Wallahi billahi, tooɲaa felentiŋ. Brikama Area Council juubee. I be dookuwo la, duniyaa bee be i jayi kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa ye koɲeeroo kumaasee kaŋ, a be kele kaŋ. I ye ɲiŋ mansakundaa je. Moo banku diŋ wo banku diŋ ye i wulita i be katoo la, i be a kata kaŋ. I si i kele. Ɲiŋ mansakundaa maŋ lafi ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Wallahi, a maŋ lafi ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. I ye Gambiya diŋ kende wo Gambiya diŋ kende je, a be Gambiya la palaasi baa to, i be dookuu kendoo la, ɲiŋ mansakundaa be wuli la i kamma, a be i kele la. Sako i ke UDP ti. A be i kele la, hani a tara i be dookuu kendoo la, wo dookuwo kana ke. Wo tuwo ɲaama, donc ka UDP tookuyaa. Wallahi, Mansa Tallaa ye moo meŋ kuu, a ye a seneyandi. Wallahi, hani i ye muŋ ne ke a la, hani i ye muŋ ne ke, wallahi, taa nondi noo la. Ɲiŋ Brikama Area Council meŋ i be Yankuba Dabo kele kaŋ jee, wallahi, i be bataa la le, bari i te a noo la. Ala le ye a kuu, a ye a seneyandi. Ala le ye UDP la patiyo kuu, a ye a seneyandi. Mansa tinna meŋ be ɲiŋ UDP kele la, a ye a nondi. No. Alifaa foloolu le duwaata patiyo ɲiŋ ye. Aduŋ ŋa ɲiŋ mansakundaa koroosi. UDP loota palaasi wo palaasi to, ɲiŋ mansakundaa ka wuli le ka a kele, hani a tara a be dookuu kendoo la, a te ɲaatoo je la, ate be wuli la ka wo maani, ka wo fenkoo ɲiŋ, compagnie ɲiŋ kele. Ite ye a meŋ wo mansakundaa naata dookuwo la. Wo mansakundaa maŋ naa dookuu la. Wo naata ka bankoo murundi kooma doroŋ, ka bankoo tiɲaa. Gambia, saayiŋ a tuta Gambia diŋolu le bulu. Karte fayoo felentiŋ, saayiŋ ŋa a fo sanji 1 ne tuta n niŋ karte fayoo teema. Ko sanji 2 loŋ niŋ i ye a calculate. So sanji 1 ne be n niŋ karte fayoo teema. A la siyaa be sanji 2. A maŋ tambi wo la. So a tuta Gambia diŋolu le bulu. Niŋ ŋa n na bankoo kanu, Adama Barrow mansakunda n be a bondi la jee le. Niŋ n maŋ n na bankoo kanu, ŋa a tu jee. Bankoo ye kaburu, n bee ŋa tara wo kanu. Gambia faŋ balafaa faŋ warata baa ti le, billahi wallahi tallahi. Niŋ nte ŋa moo melu je i ko itelu be NPP la, walla ŋa moo melu je i ko ite sawunta NPP, nte buka i moo kende juubee, n ka i juubee le bankoo jawoo. Wallahi billahi. Yoo, Ala baraka baake, Ala maa n bee kendoo laa kunda kayira la, n bee kendoo ye wuli kuŋ kayira la. Ala maa n tanka la jawoolu ma siiboo la. Ala maa n tanka la jawoolu ma siiboo la. Ala maa n tanka la jawoolu ma siiboo la. Ɲiŋ mansakunda kuruŋ, Ala maa n tanka la a ma siiboo la. Senelaalu juubee, Senelaalu juubee be bataariŋ. Billahi, niŋ ŋa n lamoo news laa la, n baloo ka faa Senelaalu le. Moo meŋ ye a la baloo jaatoo dookundi, a niŋ bataa kono, tiloo be looriŋ a koosuloo kaŋ. A ye bindewo ke. A la tiyoo busa, a ye a ke bootoo kono. I ye a nene, i ye a fo a ye ko ŋa a daa diyandi i ye. I ye taa i ye i la tiyoolu taa i bulu, i ye i paaki. I maŋ soŋ na i la kodoo dii la i la. Wo ɲoŋ balafaa faŋo maŋ soto. Wo ɲoŋ jawuyaa le faŋo maŋ soto. Ali moolu la kodoo cika, ali ye a dii i la. Ali moolu la tara kodoo cika, ali ye a dii i la, Gambia mansakunda. Yaya Jammeh la mansakunda jaa ka moolu la tiyoo saŋ ne. I ko meŋ mu dictator ti. I ko meŋ mu dictator ti. Wo la mansakunda, a ka sina tiya senelaalu la tiyo kodoo dii i la le. Bari ɲiŋ mansakunda, n ko ŋa a moyi be King FM be i la, fo i la manager loŋ, fo i la muŋ no. A be a ɲiniŋ a ko sekoo ka taa, fenkoo, tereetoo ka taa fo 1 year. Nte biriŋ n baa ye wuluu nene moo moyi. 1 year. Sekoo ye taa Gambia, tereetoo ye taa Gambia bankoo kaŋ. Biriŋ n baamaa ye wuluu nene moo moyi. Tiya tereetoo. Wo maŋ futa 1 year. Wo keta ɲiŋ mansakunda le kono. Because i te Jawara la mansakunda fo la. Jawara la mansakunda, i buka moo la tiyoo taa i bulu a ye taa hani 1 month. Tiyoo i be a dii la, i be a samba la sekoo to, i be i la kodoo dii la i la. Jawara mansakunda. N bota wo kalama le. Yaya Jammeh mansakunda, i ko meŋ kumandi dictator. Wo fanaŋ the same thing, a ka moolu la tiyoo saŋ i buloo kono le. Aduŋ a maŋ Senegal koɲee fanaŋ. Moolu ka bo naŋ Senegal le, i ka naa i ka doolu la tiyoo saŋ i bulu, a maŋ police bula le ka a fo n be moo arrest la. Yaya Jammeh nene maŋ wo fo jaŋ. Ɲiŋ mansakunda doroŋ. Ɲiŋ mansakunda maŋ naa ka balafaa banku diŋo le. A tuta Gambia diŋolu faŋo le bulu. N na ɲiŋ kumakaŋ, a ɲanta janjaŋ na, Gambia diŋolu bee ye a moyi. Ɲiŋ mansakunda ɲiŋ, ɲiŋ maŋ lafi ɲiŋ bankoo ye taa ɲaa. I ye i miira senoo be koleyaariŋ ɲaameŋ, senoo be dimindiŋ ɲaameŋ. Ite maŋ ɲaŋ na soŋ na wolu la juloo faŋo ye tara i la hani 1 week. I maŋ i la kodoo dii i la. Senoo be koleyaariŋ ɲaameŋ, a be dimindiŋ ɲaameŋ. Haa? Ite be siiriŋ air condition kono, i be jii sumaa miŋ na, i be kodoo bumbayi la. I be moolu la sansoo tiɲaa la. I be taa daa wo daa, i te taa saŋ na. Senelaa ye a la kodoo, a bataata. A ye senoo ke, a ye bindewo ke. Niŋ i maŋ balafaa wo ye boyi, nte maŋ a miira ite be balafaa la moo hadamadiŋ ye koteke. Ali moolu la kodoo cika, ali ye a dii i la. Gambia mansakunda. Ali moolu la kodoo, ali senelaalu la kodoo cika, ali ye a dii i la. Niŋ ali maŋ a dii i la, wallahi billahi tallahi, ali maŋ senoo loŋ. Senoo diminta ɲaameŋ. Ali la mansakunda, Ala be kuu ke la ali la. Ali moolu la sene kodoo cika, ali ye a dii i la. Gambia mansakunda. Ɲiŋ kuwo dimiŋ n na faŋ warata, biriŋ ŋa ɲiŋ moyi, niŋ nii kuyaa lemu. Number 2, Gambia fondinkewolu, moo moo meŋ ye Gambia bankoo kanu. I lafita ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Wallahi, i te kafu la NPP la ɲiŋ welcoming ma saama. I ka ɲiŋ saama meŋ fo komi i bi taa meeting la fo i la janala baŋ Choggies Town. Gambia fondinkewolu, n ka ali ɲaa baa la, i be ali ɲoolu deport kaŋ naŋ. Bii m maŋ a loŋ fo kunuŋ, i ye moo 25 le deport naŋ. Aduŋ moo 21 fanaŋ tuta kooma naŋ, meŋ ɲanta naa la. Gambia fondinkewolu, moo moo ye ɲiŋ bankoo kanu, i lafita ɲiŋ bankoo la ɲaato taa la. Haa? Wallahi, Gambia fondinkewo, moo moo ye ɲiŋ bankoo kanu, i te futa la ɲiŋ la ɲiŋ meeting dulaa saama. N ka ali ɲaa baa la meŋ be taama kaŋ le kaŋ. Gambia fondinkewolu, i be i deport kaŋ naŋ. I be i bondi kaŋ naŋ jaamaan. I be deport kaŋ naŋ. Gambia fondinkewolu, fo ali maŋ balafaa, ali faŋolu ye baŋ ɲiŋ mansakundaa. Ɲiŋ mansakundaa maŋ naa ka alitelu maakoyi, Gambia fondinkewolu. Ɲiŋ mansakundaa maŋ naa ka ali maakoyi, ɲiŋ mansakundaa naata ka ali destroy. I si ali deport naŋ Jaamaŋ de, bari i be ali neenee la ka ali samba Saudi Arabia, ka taa ali ke joŋo ti jee. Gambia fondinkewolu, ali ali ɲaa yele. Ɲiŋ mansakundaa maŋ naa ka ali faasaa de. Ɲiŋ mansakundaa, wallahi billahi, a maŋ naa ka ali faasaa. Gambia fondinkewolu, ali ali ɲaa yele. Moo kana naa ka ali neenee ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ye soŋ moo ye i ɲaa siti, a ye i buloolu siti, a ye i siŋolu siti, a ye i cika a ye i fayi dimbaa kono, walla a ye i cika a ye i fayi koloŋ kono. I ye soŋ wo la. Gambia fondinkewolu, ali ali ɲaa yele. Ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa ye. I si ali deport naŋ Jaamaŋ de, bari i si ali neenee ka ali samba Saudi Arabia, i ye ali ke joŋo ti. Niŋ wallahi moo wo moo, niŋ Gambia fondinkee wo fondinkee, i wulita i taata i ko i ka ɲiŋ la programoo le sembentuyaa. I maŋ lafi i faŋ na, i maŋ i faŋ kanu, i maŋ ɲiŋ bankoo kanu. Nte si muŋ ne advice dii alitelu Gambia fondinkewolu la? Ali jamfa NPP niŋ a la mansakundaa la. Ali ye party koteŋolu juubee mennu si ɲiŋ bankoo bondi noo ɲiŋ koleyaa kono, ali ye kafu wolu ma. Ŋa ali daani. Gambia fondinkewolu. Ɲiŋ mansakundaa te. Ali a juubee, senelaalu juubee. I ye i la tiyoo dookuu aniŋ bala bataa kono, aniŋ bataa kono, aniŋ tiloo be looriŋ i koo kaŋ. I ye i la tiyoo nalaamaa cika, i ye a samba jee, i ye i noto. I maŋ soŋ i la kodoo dii la i la. Gambia fondinkewolu ɲaa be ɲiŋ bee la. Mansakundaa meŋ na kuwo bee mu disappointment. I ye fondinkee wo fondinkee je a taata kafu wo ma, wo fondinkewo lafita ka a faŋ batandi. Wo fondinkewo le lafita bankoo ye tara bataa kono. Nte si muŋ ne fo noo Gambia fondinkewolu la? Wallahi, n ka ali daani Ala niŋ kiilaa kaŋ. Ali ali koo dii ɲiŋ mansakundaa la. Ali ali koo dii ɲiŋ mansakundaa la, ali ye bankoo je. Ali tuloo be a la, ali ɲaa be a la, i be ali ɲoŋ fondinkewolu deport kaŋ naŋ ne waati wo waati. Aduŋ ɲiŋ mansakundaa le ye wo cause. So wo mansakundaa meŋ ye wo cause, atelu be bula, atelu fondinkewo, moo fondinkee doolu be wo mansakundaa. Hani NPP, hani a journalistolu, a la media. I la ɲaatonkoolu ka, i la mansakundaa ɲaatonkoolu ka muru ka i jalayi. Aduŋ wo media le ka i la kuwolu bondi. Aduŋ wolu media le mu fondinke, a jamaa mu fondinkewolu le ti. N ko, Gambia fondinkewolu, fo ali maŋ kuniŋ baŋ, fo ali ɲaa maŋ yele baŋ silaŋ baŋ? Moo ye tu alitelu neenee la, ali be sondiŋ. Aduŋ wo buka feŋ dii ali la. Nothing. Nothing. Ali ali ɲaa yele. Gambia fondinkewolu, ali ye ali faŋ kanu. Ali ye jamfa ɲiŋ mansakundaa, ɲiŋ NPP niŋ a la mansakundaa la, ŋa ali daani. Ali lafi ali faŋ na. Ali lafi ɲiŋ bankoo la. Gambia fondinkewolu, ŋa ali daani de. Ɲiŋ bankoo saayiŋ a be balafaa daa le to. Kodi, i kana kodindiŋ dii la, i ye taa, i ye kamera loo ali kaŋ, ko ali naata i la mitindiŋ la. Wo kodindiŋ ɲiŋ, a banta, another ba 5 years. Wallahi i be sii la le, i be kamfaa la. I la kamfaa nafaa te tara la a la, because ite le ye a cause. Ŋa ali daani, Gambia fondinkewolu. Moo kana naa ka ali neenee. Moo meŋ ye a la bankoo kanu, wallahi hani i ye biliyoŋ le cika i ye a dii la i la, i ka a fo le ɲiŋ biliyoŋ, a tara n na banku diŋolu bee teema, n niŋ i bee ye a soto. Wo le mu moo ti meŋ ye ɲiŋ bankoo kanu. Haa, hani i ye miliyoŋ le cika i ye a dii la. Meŋ ye wo miliyoŋ naati, a waaɲaari, i ye funti media, i ye a fo a maarii ye ko ɲiŋ miliyoŋ meŋ i ye a naati n ɲe, i ko i be a dii la n na. A tara ɲiŋ, nte niŋ n ɲoŋ banku diŋ toomaalu bee teema, bankoo ye taa ɲaato. Wo le mu bankoo kanoo ti, wo le mu bankoo la dookuwo ti. Ali ɲaa be ɲiŋ mansakundaa la, a be banku diŋolu batandi kaŋ ɲaameŋ. A ye n baamaaɲolu la marisewolu boyindi, i ye i la waafiri dulaalu boyindi. Gambia fondinkewolu, ali ɲaa be wolu bee la. Atelu ka muŋ ne ke koteŋ, ka a fo ka bula NPP nooma? Wallahi, Gambia fondinkee wo Gambia fondinkee bulata NPP nooma. I maŋ i faŋ kanu, i maŋ i la meeroo kanu, i maŋ i faamaa kanu, i maŋ ɲiŋ bankoo kanu puru ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Nte si muŋ ne advice o dii Gambia fondinkewolu? Ali jamfa NPP niŋ a la patiyoo la, ŋa ali daani. Gambia fondinkewolu, bankoo be position jawu baa le to. Niŋ meŋ moo fo ali ye, a be feŋ ne dii kuwo to ali to. N si wo doroŋ ne fo ali ye, yoo, ali abaraka baake. Assalamu alaikum, Junkung Touray UDP 100%. Ŋa a loŋ doolu ye i laa le, bari suuto dookuulaalu wolu maŋ i laa. M be moo bee kontoŋ na wulaaroo la, suutoo la, niŋ ali be kayiroo kono, alhamdulillahi. Gambia la kuwo le de hani saayiŋ, Gambia wo, Gambia ndeysaan. Ali boysolu faŋolu juubee baŋ, i be taa kaŋ ne, bari i maŋ tara ko, i maŋ confidence soto faŋo ye. I maŋ tara confidence ri faŋo ye. Because of muŋ ne, i maŋ support soto, be pare ali n ka kala fo ko i maŋ, because the thing is, naafuloo meŋ be, billiyoŋolu mennu ka duŋ puru wo stadiumo la kuwo kunna, billiyoŋolu mennu ka duŋ youth and sport la kuwo kunna. Wo kodoo le, wo kodoo le. No, Gambia la kuwo faŋ faŋo mu balafaa. Ali ko Gambia ntolu be tu la ɲiŋ balafaa le kono daa, niŋ ɲiŋ diyaamoo niŋ ɲiŋ woosiyo luwolu, ntolu be tu la wo le kono. Fo m be 2024 le kono, January. Janniŋ 2024 be a fo la December, fo 2025 December, fo 2026 Gambia, m be tu la ɲiŋ balafaa niŋ ɲiŋ kumboo niŋ ɲiŋ woosiyo niŋ ɲiŋ konkoo le kono luŋ wo luŋ. Gambia la kuwo balafaa warata. Gambia la kuwo balafaa warata. Ali ko Adama Barrow ye moolu la bankoo ke dictator bankoo ti. A siita Gambianoolu kuŋo kaŋ, Gambianoolu siita i faŋolu faŋo kuŋo kaŋ. Kaatu kuwo doo be jee, m faŋolu le ka wo laa n faŋ kaŋ. Gambianoolu, kuwo doo be jee, wallahi m faŋolu le ka wo laa n faŋ kaŋ. Because Gambianoolu le ka mansa tee, niŋ mansa meŋ be siiriŋ, i ka a ke dictator. Service maanoolu juubee, wolu buka tara siiriŋ banku diŋolu ye dookuwo la, i ka tara siiriŋ mansa le ye dookuwo la. Niŋ mansa meŋ be siiriŋ, i ka tara wo le ye dookuwo la. Instead of i ye tara banku diŋolu ye dookuwo la, i baloo ye faa banku diŋolu ye. Gambia la kuwo, a balafaa faŋo ka wara le, a naa niŋ i tooro. Boysolu juubee, i be taa kaŋ ne, bari i maŋ tara confidence ri faŋo to. I maŋ confidence soto, nduŋ moo te kana i blame. Because i maŋ support soto, first of all, i maŋ support soto. Moo meŋ ye a loŋ banku muumewo, ite hani ite lafita train na, o hani ite lafita i la kuwolu ke la i la bankoo kaŋ, i la stadiumo. Stadium te wo bankoo kaŋ, fo stadium kiliŋ i buka a ke noo jee. Fo ka taa wandi bankoo le kaŋ, i ka taa a ke jee. A balafaa naa niŋ i kuyaa warata. Niŋ i maŋ kuu make noo, moo kana i blame de, nduŋ ali n kana i blame because a si a tara i be i boloo le kaŋ. Because i maŋ support soto mansakundaa, millioŋolu mennu ka duŋ youth and sport, i ka a talaŋ-talaŋ ɲoo teema. I ka a taa, i ka a talaŋ-talaŋ ɲoo teema. Gambia, feŋ ne maŋ tara taama kaŋ wo bankoo kaŋ. Feŋ ne maŋ tara taama kaŋ jee. Luŋ wo luŋ m be diyaamu la. UDP, Gambia, ali ŋa diyaamoo talaa silaŋ, ŋa actionoo ke, niŋ Adama Barrow te taa noo fo 2026. Ali ŋa kuu doo ke, ŋa bo ɲiŋ diyaamu baa niŋ ɲiŋ doŋo la. Doŋo kaaɲanta le aniŋ denkililaa niŋ diyaamoo. A kaaɲanta le, ali ŋa actionoo fanaŋ taa ŋa a jiibee. Gambia niŋ ntolu ko niŋ Adama Barrow be tu la ɲiŋ masiiboo le kono fo janniŋ 2026. Bari m balafaata Gambia ye. M balafaata Gambia ye. Ali ko Gambia diŋolu moo million, misaaloo fee, moo 2,500,000 be bankoo kaŋ. Moo 500 doroŋ ye bankoo bee control, moo 2 million le. Moo 2 million le. Haa, a jaakaloo niŋ a balafaa warata, nte maŋ a loŋ fo ɲiŋ maŋ ke normal ti fanaŋ, m maŋ a loŋ. Gambia. Ndeysaan. Alamaa Ala ye n deemaa. Assalamu alaikum, baadiŋ beta Gambia, baadiŋ Gambiyankoolu. Ɲiŋ meŋ ɲiŋ kaburoo naati jaŋ de, a kummaayaata baake le de. Kaatuŋ Barrow la mansakundaa, moolu bi jee sondomoo jaata baake. N ko i sondomoo jaata baake. Anduŋ suŋ siifaalu bi jee, i keresoo banta baake. Haa, bari niŋ i loota kaburu sindiŋo kunto, i ko i ko n ka ali janje le. Meŋ mu managing director ti, i be suuɲaaroo la. Niŋ i pareeta jaŋ ne mu. Meŋ be ministeriyaa la baŋ, i ka a taa. Niŋ i pareeta jamaa la kodoo, jaŋ ne mu. A si ke noo fo i sondomoo, a si fooyaa domandiŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Parce que ntolu la bankoo a be n na le teema, a balafaa faŋo le warata. Gambia balafaa warata, a niŋ tooroo faŋo le warata, a be n na le teema. Moo doolu be Gambia, i ka a miira wolu te kuu kalama. Anduŋ wo ye a tara wolu le faŋo be faa kaŋ. Barrow la government be moolu suffocate kaŋ, ka moolu kankoroo dete. Haa. Wallahi billahi. Be siiriŋ moolu la kodoo kaŋ, i be a tara domo la. Be moolu baloo tilimbaliyaa la. Brikama Area Council saayiŋ wolu ka kari saba ɲaŋo le bayindi, i maŋ joo soto. Meŋ be n na le teema, tilimbaliyaa siifaa be Gambia. Wo le ye a kendi n ka a fo ali ye. In the next 2, 3 years, niŋ i ye moo je ɲaamaatoo a ye kurutoo fayi, hani ali maŋ diyaamu a ye de. Moolu hakoo le mu. Haa, meŋ be n na le teema. Moo meŋ ka sii moolu la naafuloo kaŋ, i ka moolu la naafuloo baatara domo. A ye neete wati. Yee, Moro. I be halaki la, duniyaa bee be a je la. Niŋ i maŋ i hakiloo to, i be kurutoo fayi la. Sako itolu be meŋ na, i maŋ tara ke kaŋ feŋ kamma fo tilimbaliyaa niŋ balafiriŋo moolu kaŋ, bankudiŋolu kaŋ. Tilimbaliyaa, balafiriŋo, politikoo keɲantayaa niŋ a malibaliyaa. Wo koolaa feŋ te jee. Brikama Area Council kuwo meŋ be wo to, billahi, niŋ n hakkiloo bulata a la, n konte, n jusoo le ka kandi, n buka a loŋ n be muŋ ne ke la. Meŋ be n niŋ Ala teema, kuwo meŋ be Brikama. Be pare i ye naa haasidoolu niŋ naafikoolu diyaamu kaŋo moyi. I ka diyaamu ko government ne be right kaŋ. Haa? Ɲiŋ Kenebaato kuwo, Kenebaato, moo bee kambenta ko, ŋa tapaleyaa faasaa. Billahi, Gambia la kuwo jaakaloo warata de. Hadamadiŋo bee ka kambeŋ ko ŋa tapaleyaa ŋa wo faasaa. Because meŋ be Brikama, hani i maŋ wo fo, hani meŋ ɲaa finkita, i kuŋo teyita, i ɲaa be a la, moo bee ye a loŋ ne meŋ be ke kaŋ Brikama. A ɲoŋ tilimbaliyaa faŋo ne maŋ soto. Alamaa Ala subhanahu wa taala ye moolu bee halaki. A be n niŋ Ala teema. Ɲiŋ Jeŋ fenke CEO lem baŋ. Niŋ a tara faŋo, ɲiŋ faŋo mu musilimoo ti, a kendemaa. Hani niŋ a tara misaali fee, ate be tooɲaa le kaŋ de, n be wo le fo kaŋ de. Hani niŋ misaali fee, a be tooɲaa le kaŋ, ɲiŋ moo 400 bee la joo, i ye a muta ate la kuwo kaŋ. A ɲanta taa la mansakundaa fo, bari n na kuwo le mu. Saayiŋ ali i bula i ye i la joolu taa ŋa taa kisikisiroo la. Niŋ meŋ maluta, wo si malu. Bari i be deyiriŋ, i be faasaa kaŋ kuruyaa niŋ tapaleyaa niŋ balafiriŋo kaŋ. Hani bii, i be tenkundiŋ dulaa kiliŋ. Ali ko wo ye naa sii, a ye naa tolu wati. Ali ŋa wo jiibee. Alamaa Ala ye Gambia bondi kiilaa horomoo to. N ko, Gambia malu kuwo buka baŋ jee, luŋ wo luŋ i ka maloo le je daa la meŋ si i niyo toora. Gambia News faŋo lamoyoo, billahi wallahi tallahi, a ka high blood pressure le ke. Feŋ te fo, kuwo meŋ ka ke Gambia, a buka ke banku kaŋ. I maŋ a je ite ka ɲiŋ kaŋ i maŋ siiboo meŋ fo teŋ koteke. Moolu la football la, African Cup of Nations fele a bi naa start la. Ntolu la football laalu ɲanta taa la ka taa i baloo bondi ɲoo to, stadiumoo to. I ye wolu fanaŋ na kodoo domo, i be siiriŋ a kaŋ. A be n niŋ Ala teema. Duniyaa. I ye wolu fanaŋ na kodoo domo, i be siiriŋ a kaŋ. I ko niŋ i maŋ i la kodoo soto, i maŋ taa footballoo la, i maŋ taa fiiloo kono. Wo mu kayiroo le ti. Wo bankoo kaŋ. No, Gambia la kuwo, billahi, sometimes a ka waaru le. Hani bii moolu be a fo kaŋ ɲoo ye 2026. Hey, Allahu akbar. Gambia no. Atolu be 2026 bayindi la. Ɲiŋ doolu fanaŋ be 2026 le bayindi kaŋ de. Hey, Allahu akbar. Ticcoolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu joo ɲiŋ karoolu, ɲiŋ kari fuloo meŋ be la teŋ, wolu fanaŋ na joo maŋ soto, i ye wo donto le puru ka ticcoolu joo noo. Haa. I ye dulaa le donto puru ka ticcoolu joo noo ɲiŋ kari fuloo meŋ tambita. Saayiŋ ntolu la bankoo muŋ ne kodi bi jee? Senelaalu hayi naŋ i ye i la tiyoo dii ɲinnu la puru i ye a saŋ. I maŋ tiyoo fanaŋ saŋ noo, i ye moolu la tiyoo muta i bulu. Wolu la kodoo maŋ dii i la. Haa. Meŋ te caanoo la. Aduŋ hani bii moolu be wo bankoo kaŋ, a Senelaalu faŋolu de, mennu be mansakundaa nooma, i be a support kaŋ. Niŋ i fintita, niŋ i ye feŋ fo Adama Barrow ma, i ye finti i ye i jaabi. I ɲaa be a la, meŋ be keriŋ. Wallahi, a jaakaloo warata de. No, nte ko le, wolu doolu maŋ tara politiki la, m maŋ a miira de. M maŋ a jiki wolu be Gambia bondi kuwo to. Hani. Parce que meŋ be politikoo la, a original maa, andi ite be Gambia le bondi kuwo to. I ɲaa maŋ maa, i kuŋo maŋ teyi. Meŋ be keriŋ wo bankoo kaŋ, ite ɲaa be wo la. I ko hani bii i ka wo faasaa. Allahu Rabbi jalla wa ala. Ala ka taa. Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fota. M bee le ye a moyi fanaŋ a fota ɲaamiŋ na. Moolu, they are frustrated. M meeta a fo la le, bankoo be koleyaariŋ. Adama buka bankudiŋolu la needsolu prioritize. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko it only shows that ko he has no regards for the Gambian population. Anduŋ bankoo diŋolu ɲanta i hakkiloo tu la Adama la kuwo to le, baawo Adama ka i taa ɲaamiŋ na, moo bee ye wo suutee le saayiŋ. Moolu fele be complain kaŋ muŋ ye a loŋ ko doobaalu le. I ye miira i ye 4 months ke wuloo kono. I ye naa naŋ kote ko wo 4 months wo koolaa, i ye i la tiyoo cika i ye a samba sekoo to, i ye i too safee i ko taa i taa sii. Ŋa a miira tooɲaa tooɲaa fono kenseŋo buka moo balundi. Anduŋ wolu minnu ka a fo i ye taa sii, wolu be baluu kaŋ ne. Adama Barrow be baluu kaŋ ne, Minister of Agriculture be baluu kaŋ ne. Anduŋ minnu ye a loŋ ko wolu le ka naa consulting na wo sekoolu to, wolu fanaŋ ka baluu le. So, muŋ ne ɲanta fanaŋ ka ke, wo le mu doobaalu minnu ye a loŋ ko i ka taa wuloo kono, farmersolu minnu ye a loŋ ko i ka taa wuloo kono. Niŋ i bota wuloo kono, niŋ i ye i la feŋolu samba naŋ, i ye a waafi muŋ na i ye i la kodoo dii i la, because i ka i baluu wo le kono. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Moolu be complain kaŋ, Adama have no regard for the Gambian population. He do not care. Anduŋ fanaŋ nte ye a miira ko moolu le ye a ke, because Adama be looriŋ ɲaamiŋ na, saayiŋ teŋ a ye a yitandi moolu la le. Niŋ ali ye karte faayi, a ye koteke naŋ. What comes next? Moo kiliŋ maŋ a loŋ. Yoo, ka ali tentu doroŋ ka ali jayi, alitelu minnu ye a loŋ ko ali ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲimmaa la.